Bienvenido, bienvenida. Gracias por darte este espacio para ti. Hoy vamos a hacer una meditación suave y accesible para liberar la tensión acumulada en tu mandíbula. Esa tensión que muchas veces llamamos bruxismo y que en realidad puede estar conectada con emociones que no hemos podido expresar o incluso con cargas que llevamos desde hace mucho tiempo. No necesitas experiencia previa, solo estar aquí y permitirte sentir. Busca una posición cómoda. Puedes estar sentado o tumbado, con la espalda relajada, sin rigidez. Deja que tus manos descansen suavemente. Y si te apetece, cierra tus ojos. Vamos a empezar simplemente respirando. Inhala por la nariz, muy lentamente. Y suelta el aire por tu boca. Realiza este ejercicio otra vez. Inhala y exhala, sin forzar, sin controlar demasiado. Solo permitiendo que la respiración vaya encontrando su ritmo. Ahora lleva tu atención al cuerpo. Observa cómo estás, sin juzgar. Siente el peso de tu cuerpo, el contacto con la superficie donde estás. Y poco a poco lleva tu atención a tu rostro, a tu frente, a tus ojos, a tus mejillas. Y finalmente a tu mandíbula. Sin intentar cambiar nada, observa
cómo está tu mandíbula ahora mismo. ¿Está apretada? ¿Hay tensión? ¿Hay dureza o cansancio? Quizás notes los dientes en contacto o una ligera presión constante. Solo obsérvalo con curiosidad. Como si fuera la primera vez. Y ahora, suavemente, separa un poco tus dientes. Muy poco, lo suficiente para que dejen de presionarse. Deja que la lengua repose, pesada, dentro de tu boca. Imagina ahora que cada vez que exhalas, la tensión en tu mandíbula comienza a aflojarse. Como si se derritiera muy lentamente. Inhala y al exhalar, suelta. Puedes imaginar que estás soltando palabras que no dijiste, emociones que te guardaste, momentos en los que tuviste que callar. No necesitas recordar nada concreto. Tu cuerpo ya sabe. Y si aparece alguna sensación emocional o física, déjala estar. Respira con ella. Quizás esta tensión no es solo tuya. Quizás viene de muy atrás, de historias no resueltas, de generaciones anteriores. Y hoy no necesitas entenderlo todo. Solo necesitas permitirte soltar, aunque sea un poco. En cada exhalación, dile suavemente a tu cuerpo:
Ya puedes relajarte. Ya no tienes que sostener esto. Siente ahora tu mandíbula de nuevo. Quizás no esté completamente relajada. Y está bien. Pero tal vez haya un pequeño cambio. Un poco más de espacio o un poco más de suavidad. Lleva esa sensación al resto del rostro y luego al cuello y los hombros. Deja que la relajación se expanda sin esfuerzo. Antes de terminar, toma una respiración más profunda. Inhala y suelta despacio. Agradece este momento contigo, no por hacerlo perfecto, sino por estar presente. Cuando te sientas listo, empieza a mover suavemente los dedos. También tu cuerpo. Y abre los ojos poco a poco. Recuerda que puedes volver a esta meditación siempre que lo necesites, especialmente antes de dormir o en momentos de tensión. Tu cuerpo tiene la capacidad de soltar y estás en el camino de aprender a escucharlo. Gracias por estar aquí.